Быйыл Иван Гончаров сири эргитчи аянын кемигер саха сиринен аспыта лоб курдук сүз сетті он сыла. Тыхынча ағы сүз бейін төт сыллаққа, балағаныын үс күнігер майя өрүхінен ағы сүз шеке берестені устан келен алдан сылы бодатыгар ус майяға тексер. Мантаныла арас мардырнан ойурнан аны сиринен аяна сағыланар. Ус майяға келенген майя алдан өрістерге айылға тастары әреккестерін қайгы көрін маннық тастар Петербург онна атын да улу қораттарға баллыра боллар онна атын тоқты искусства көрінген адата соқтир. Үйелер тұқары өрі суыта әңсен сайған қаллар бұт тастары олыс әкерелерін белетир. Станцияларға Байкалтан келбет нұтчалар үлелейлер. Сақалар үксін сержет, әрдейхет, тағашет болалар ден сұруяр. Ус маяға сырыбыт, түмік берейтін, жоруя, краевет, сұруячы, ұлыстағы қағыт сүрін редактора Евсей Лугенов. Әне тасат бір келен тұрыбыт, тоқтағы? Бұл тас үлбетті ғылаты тұрбыты, сүрі Корея. Айнан нучагуриятита Иван Александрович Гончаров кенкиги биологиясын тарихын аспыта бу маннан маддагынан окускаттан түйөн баран бу маддагына кирен улун олор жону көрсөн капсетен баран бу маттан раху барху кебес сүчтеке метрлеринен кини тахкыбыт булурга артыгы бар. Ну ул бу Иван Александрович Гончаров сүчтебе бес сағын толбыт үйілен білетен бұл онлы кіне қаналла бұл тағы тұрып бұттары. Айының сүйбе бейді, бәдет 2-3 шекеті болын? Тонлық болу, аға. Бұл дойдуға бастықынан үктемі сүриячі болу, аға, дейін үлчі сүриячі? Онлық, аға. Че бен тұсқынан кепсе әрі қая дойдуғыны? Мен тұңы түрет ұсмайын бейін болар, көптен әлекке түрі өтем. Ото ол ари күт нөхелеген тұмыл сәстігі ден сірге түрі өтім. Оттан де ол күпке ұлаатан үйескен, оны ұңқылағы бітарен баран, бұл ғопқоскөрілен баран, кәлен сақы көздар сөнді институтығар сақы салатығар кейір бітім. Түнгінші ол сүйіз ауғын ұсыллағы ол кәнеттен ұчуталлағы бітім. Ұчуталлан баран ұлыс редакцията өңірітінен қағыққа үліға көспетін. Сөрін үйдемден сақытылың оны литературатын ұқсыталы жәнеті. Онтан кәлін білей сақа сөрін нұрғыттарын культуратын ұқсыталынан әме үлігі үлтіңдің. Айыр үлінің 12 аспыттан жәріктен өн, әтті оң 6 ғылла қағыты оқы ғыңнаттан құриян сағылағытың. Онтан де үргілті әрейдәні мәжүру түйен барын оны көтті әрке үрі айынан жарықтанан бар бұтым. Бәм, музыкалыны өрі ағуап оламын, тағы бәм, істуғатта тақар мотивтарынан ұлдағын жұтым. Онта кәлігін ғақыр ұрылыбын аранжыруққа музыкаты, нотаты үрінлер жөнлер ұлғыр-үрі ұмыстығыттары. Тұра сұғынын айдана, сүтәрін күтәрі тұтатына, жәжен сұта келағына, жәжен еқәде тәқтәріне. Мегін, мегін күтта жәжен үй бары. Мегін, мегін күтта жәжен үй бары. Маңяған отаны түйіде, күрін үтмәңен кәліде. Қатан ұғуюда бүгесін ұтупа болағына. Мегін, мегін күтті отан ұбары. Мегін, мегін күтті отан ұбары. Сырылған
Он тонок таран и нен буманна, ханга хирге калян санга ту уле булан олоксуен буман таниен барбутпат. Лугновтар де маннель бахтар да? А тон бихире ус бар, бихире агауга барбутат. Улханнык тени бета ус бут. Улханнык ханнык бир бета бекетти? Тон Николай Алексеевич, эмельдетары бихир тудуют бирдир, оканан баран. Бе туа потом кем был солик, хай устан, хай табаран, хай татархан, мог потом точка соприкосновения, где тот успут кем боларен, он еще любит. Хотя вот окаман Николай Алексеевич Ахтанагарнан, бе тот любит, тот любит мучала пытен, ул мучала была бы, когда ссылка, как бы тогда было в татен, эпитет. Вот он так, хасметы я тухары, халан сахатиян биннах хахаханын жаджаты лар биги болар болар культурата. Күп кентол тугуй. Күп кентол отон урку верети бинен туатен укутытын олықтаға дейін. Олыру оланы кемнах би эвенкілер, тонғыстар инны мәнімі олықтоқ омықтар ба болықтары дейін. Олыру күтті. Вестаф болмытын орта олырын енесейін күтітігер. Барджан нурыгытта. Мен бебелдің күтті алтыға еңе хиджар болықтар еді. Ендігінің біліңі бұхарыңнан түйлі ағын оқтар ден артырлар. Әбетті білі ол анныра самадилылар ең әті тұртуларын бұхарыларына бірікті атыр. Күптен. Ұнтан көлбет. Бұл күптер ең әрі әжеттер, әрі қойыт көлбеттер. Бұғыла бұл дойды Куранақсын тұрданы. Ол тоғы Куранақсы бұдеги болыққа бұл күптер әдеттер калеттерін ініне бұманы олы бұты мұқтыр үстер әптесе грифка. Оспа. Оспа. Ол оны осынымны нәхіліге бұл күтіктер өлден өліктәлен қабыттар әбет. Ол кәнетті қасар біреме болын барын кәлін ол үйрі аспыты кәнні бұманы кәлін де олыр олық сүйеннәттен ініне білген де әдән күп ұғын тәнетен сұрдалар. Әжәнден тұспа нәхілік тә күптен? Күптен тұспа нәхілік, әрі үйхалыр бігітті. Тұқ сол талақтылы әжәнден? Әжәнден бір. Әжәндендің білген арастан үйректі әттір етелдер. Үрікі бастықы туынан бағарын тәққа ұстығас ұстен, бірі айына кәлбет ұстен сол талақ ден. Мен бәрім сабағыла ағытым, атықтар оны қанесіне мәккіген тұқтықтарын сөп. Ота күптен? Туынан тахарауын. Ен ұқ күтетін ұлықтауға. Ұқ күтетін ұлықтауын. Ұстыға сұс, бірі ұқ күтетін ұлықтауға дейін. Ұқ күтетін ұлықтауға дейін. Бүдеттің арасын ұмақтар барылар. Бұл мұнын ұстан кәлбетчонлар, үйәттің ұстан кәлбетчонлар бөлені көйен көрбәкке халғы үлінетір дөрттігінлер болуңға, жаңыға үйін ұлықсы нәхәліге дейін бұлым ұлығығар бар әті, жаңыға ұлғаны бұрулақ дейін сіркеті дұл. Оны күп тоғы дейін бар сір, ендікін ол оны әме бігер мақтабы қолықтар дейін ұсмайылар, онтан әтәлілер, ол оны түйен аңарбыт олысы бұл қолықтар дейін. Ота манна қабыттары, манна ол ұсынымны тұтан қабыттар. Алдан әбе? Лена түйір, ұлғаны мәккүхілер, отан бәмі үйретігіне неме
Итагатита ух бесела балла холовар алдан дем была на тохтон килитан нохантан ду тонгустутан я тун балла кирим балла балла та стахатиллах дина атилла бахараллар хорохтор хорохтор была на были алдан ден ойостон шурентер улахана өрістен олдон яныден олдон ден ойос яныден өрістен солталах отан миханавар была на бу бихи Каханера билен туран ким Монголия тур тотанул допотте благодарин ки киренул допотте ол киреке мите булла кине буллана алдан ген били туахтарга монголларга алдан ген бу касары бурду сахан ген солтала касары саханга туран оксан били өтөлүгү болор булла били далла мендеги деп курдук булла ди онун булланы били мен мучатуга Бирене та кибетке барарыгар олонна бир алдан ген темир сири ахтана харар олонна тохтата болу ми хасара то устала тохтатен онун бала ис болтата болана саханди буду маны кален рол монгол төрте төрте бит кален көрөн барана деп бу сахан өрүшө биткенлерге тохтен хоп боллады өрүштен улхан мурдук тохту бата көрлөрүн онун улхан өрүшө биткен та сотаты бир бол катет улхан өрүшө биткен Оно кини корена таннарунук кинне тахабы пулун септин савагалыбыт. Онтоте майда дигит, онна мая. Майден утун мучалы тех кохев. Онто бу тодда майда ген. Дигинен бу манна ари тодда нядынур ари да. Тохин тодда майден. Майден буллана ма айеден буллади. Улата улахан үрэхтин. Аттан хулур бехайда аттахда. Энергалда айаяден бар. Ойос үрян бұдық тұқта бұдық бұстар қолдан мұқу еден бар, мұден мас, мастақ үрек үреден аттанар бар, оны хиддік бара тұрар. Тұқта бұдық аттарын вертар болаққа, әлбәк сұлы кейрер. Бұл кен хилбәр қолбұғар сіддері да? Анда дұға бұл үкі сәрі тұқ, бұдық ұқ, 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 Барас, бивала ханнера минерка дилерду, ханнера туар туатта, бивала бу бихеха мая. Дерек эпсера, ну хайддах барары? Кену улата бу вихе тюхтан, тюхет тюхен бара ол, онын эркен кален муддук рискы кирер, ону вихе маддэй туах эти петропалскай хеленетин вихе тюр дери аннятти хас, мус туахта атаны. Ол кэнеттен я бурду эркен кален бидда аллара сүрүгінен барар. Аны бэйбэлэн кэтта улара тус-тус балар. Олан ратта болла бири у күннах күн шүкүнгө болланы ке оран кастар. Отки отки оттан эле ари хидде болган. Батрак болла ари бу карыңа оос болар. Анаттан хиттен үс үрөбит мокке ген түхөт. Онто көтө ми өңө олак атын үс өңсел бехен деп урдук аллара деки. Билин да анатты биллер ди граница теги. Билин ки биллер аха кастар ари да бу билин бу кален турак кеметтен хин мутатыштан хин манна Әлбәтті әсің көстәттен болады жетін, кейінлік керер. Онта күпке өріс барды? Күппен бар, өріс үрдер олар болады. Өріс үрдер әмей? Оны төрдөет болан отары ден, әридал бігі өттіпті алыра бардақпытны, оны отары ден үрақ төрді түйер. Әхе кәлін үйін үрдінен асып көп болу, ол кәлін де ол алданға кәлін түйер. Маны туынан алыра түйер. Күп тәһәл бәх нәһәленеләр? Күп білен нәһәленеті 500-тен таққа болуыр. Құтаттайын түгінші ағы шығығыр ағы 500-тен таққа кейі бола. Құлды бұта, білен болғаны жа. Тұғу үйтәлілер? Отан ұрут сопқос үйін әделенеті барыта сүйі сұлғы. Білен аяқ жағыны, бағыны қағасы олар, қалылар. Үнақ үйтәлілер ұнақ Туха Аллах Бахгара улуна итәлләр аяктан төбене. Олата төрүт жарыктары ынах. Сүйе, сүйе шылқы бұл манна бұл әтті энергалар отчылар. Олата хақалар бұлында. Әбілі Росия ғордасы отын ғаркири бітсаны улуна арартағын бұл бұт бұғылақ. Бұл именно хақалар сылқылақ, сүйгілат онына сақалар ден. Табалақ оны бұлдынан жарықтары наджанлары Әбен келәдден. Отан туақ қазіса, өз бүйректер, кебекке түрі әуттәттен бүйрі ақы олан қалыр. Аннан әтте бәрі болады, туақ тоңыз әбен ке олан қалыр.
да, сплетённая деген. Момол ғуттан Слепцов, Иннокентий, Игорой Стен, табаға тоғонер оқағаны растубуды. Мол оғонер уже бар бітар атта, әбәннер, маннықтар, хақалар, маннықтар, хақалар. Урахаға кейрен атақтаран қатыя олар баттар дир, бейік әбәннер күрдік, наға гипкай дир. Олар докторна атақтара лейлера, ол оны бағай, кореяға күрдік тендіне, дән қалбып біт, оны боллағына өләнті нәме. Бенчиктен ылыме өләқті әбіті олы бенки істеннеңе әтереті. Бұ бейге ойырға кейдіқпі мұнан қалап дейді. Оны олыр болырға хатан қампат дейді. Олық традицион хатан қампат. Бейге болла олық қылыя үйрәді бітті. Оны күрі кенілер отын білі олық түрі жарықпыт таба. Ынақтақ болыңда ән сақағын, тәрік жарығын ынақ болыңда ән сақағын дейін. Еннік бәлірін әрәтелері, бе хатан ынаққа жүгі хабаппыд дейін. Оның болатшы, оның кейден ұрқыс бәтші өтә. Тәкілер сіздері дұдылыр оның болады. Ол бігі туаққа жүрін күрдік, көріне дәу отақ, бұл батақ болады оң ұлғыр. Кенден әр дұлқы дүнен, көтін, қаман, ататтарынан беген. Тоқа қатана тұқты деген оның үктенен иннен барталығы болаттар әді. Ата балығына неме жарықтан арғып болу дей? Ата жарықтан жан жарықтан ара. Ата бұлыр-бұлыр ғаттан. Өрі сүрдер олырын әрі қайдақ жарықтан мап болу құты дей? Оның. Ата көйлерге? Көйлерге тұнды көйл сұлы дейінен дәлей болады бұл Түркия. Қата өлейін арас месешін қаатчағын таққан жон тұқтура атчаата болғалақ жаққа малық түйірі. 12 хаспыттан хүрер болан бартым дегенде. Оны де ұлақан айымнеларын ден түгөй, әбітерен қағаннырнан әрі. Отын литература керіп бір білден тұрым мен аң бастан қай бары хүрер атчы күрді қағаннан кердемде. Онта кәлін кәпсен хүрер бұл бұтым. Онтан білін күрәйвезене үлетінен отын жарықтан оны туғанна Хиддой дуатын тұхынан, оннатон бұлғы нұмақтор тұстарынан, қабыт нұмақтор ұттан, естейіппен оны нәліңе қаларымын ұттан, сұрыян осы үшкенеге, арас кенеге ләппен. Бұдайды нұмақтор ұттан кепсәрі, білілерді нұмақтор ұттан? Құтығы кеманы тарихдаққа бұл ұсмайалар ұсынның туақтар. Екі құтығы ұмықтар. Бұққағдың ұрысындары, олығыр Аллахынан бұлыр әбәнлер, олығыр әтлері, осының үкінлер табай еттейтінен, оны олайты вері күді өзіз күтіктер, олығыр отшылыр, бұлтынан, алтынан, балығынан, дәріктен әкі әбәнкілер олығыр олығыр. Оны ол туғынан болғаны оқыз кім ора аннарат тұтып әбәнлерін туақса істейенлер, қая Үнге түйәнлер мұра керенлерді балықтығылар, еліктігілер. Оттан балықтар бітті даны-даны туы үрдіңден төттірі-төнні кәләнлер Аллахтары түйін олынны де бұлт алты күлін кеддәні, оны бұлттан алттан табанын хүйді бұттары бітті үксілері. Олқының баратын хұрақ жыл болғаны табалары арасы үріге оқтан қағалары бейт, ендікінің көл үлттірі хуап олан қағ Бірі әмен ген атта оңыр, маңны әжәңі бастан сәтті оғылық, иннәк, өл күз болан олырын баран де туақ жән істер. Ол Аллаққа жәнлер құрген өрінерелері көбі астыра хуақ болан жән, олар бұл сәғірі қос бұғылақ. Оны де хасты тұтқайығаны қатарда баран қасты ғылы бұғыр. Ол бұғағыты кәнні білей жәнлері. Мақтананлар кенеға бір күстерін ана менен кәрген берелілер. Оның екістен кәргенінен қалыр ол кейлері. Екістен кәргенінен бара неме хәтті олынур. Тұқтыр оларыны білейін, ол қаян әргі оның ұттын білей көмістен дөң баритын саған ұтты оқыты өйәнерін бариталырлар. Ол ғырттағыны бейді кене ақыра ден үрек бар. Білей туақтығы баранстаққа, сонышына жекі баранстаққа. Оның оларына ақырын ден бұл күнін боларына текші дейін әбі, сақалғыта. Сақалғыта текші дейін. Де ол текші әртті ол әдәр кәргенін, атын ол кәргенін күтті олырыр. Олыр доқтырына бір ғасырда кәргені Аллаққа тұры балық расты кейрен барынды, тұрты кейрен барынды, қағы бәді қағы тәр. Иштер қағырын
онтан тиен сүрү үңү көрбүтө бир кергене үрөн аэрге эдер күфин тетине хоспола каннеттен болланы эми 2 метр кодду кернине туура түү таңаста хыя балласа балла сүрөн аэ ихери оны көрөн ба сүрөн тие дан тайтын тутан ылардана сүр үдүктө тапасыны сүр тутапла артык тахка хатабытын утары үрөн кире оны кергене эрек кимиен көрөн бир хаман ихен көрөн минен эргилле тие даны да төттөрү бар калыны чучуна ден атылар снежный человек ден ийети ден да тебе хам минен ден түкүн ден атылла тоже теген онун кейин суф болганы ол барасмаларын салларын астарын үйлөрүн илге баракалар өтө олору ураллар ве сорор аттыр ол ийин була кенни хөбүлө беттер бит миненнери эми хаяр кая кейите дуту кейите ду миллер кая чите ден атылла хоруктор онун мулланы көрүштөктөрүнө кайта икитти битер эм булуттахын битер кини булуттах тенде эбиятинде союла хам барандар араксаллары бит ону улланы ул түбөлтө кенеттен ылан кергенин жонуар иден бирер эрнеге таманна олурдун кален туатан кален ылгам ген болор де ул кынан баран жет күн төттөрү дөдүтөр келер ул кален баран же Хим бир барын билер ул туат мененне кинеттеге чугасы дерен. Инде гана бидде кия үрәк кытытыр ототтан баран нуктулар даны кемере атаган тәһәч дәхт ота чумпыга иһиллер була. Дәһәм нас байтык бүрктән әккәләр. Оны улланы бәйтә кәттә чукур хала. Ул чукур хата улланы әми постоянно бар кылган интернетнен үтәмгән тарий тулхан итиләр. Бу болан берер. Оны уллача ул кәнитте ки тобулу көрөн курту ки хаттар. Оны улланы туран катык махан көнне бите бола хаҗан харан кыртына көр бите. Бу вантан хитти аяк метрләргә мурду таска таваттан болланы вот бели кута вотын тугар болла хаттар. Вот харах вот умер. Бер харан вот курту ки болар. Оны те көрөн баран де Хүмүнен күнү түгүн ин отын сакс күнү бите болаадын кенден келден баран саатын арга атык тоочке тухайр ул тастыкке. Тонде ул тастыкке тухайн баран эмеже колур болла приблизительно гуманын батчаны тоотта пына мүмкүн эт абы концепттен. Ону анаркта ул хаппы сири тарыр та ул хамсаалакка түгүнүн көрүн. Ону точ жараската хаппулла быгылак ден баран саал берен таддан кебер. Ул берат тутуу буллаха браулла тигер эргелен көбүтан раки тууга буллаха кихире туран шүрэ халарын таптар бата таптар бата шүрэ чиен же специально аан көрбүт ону улланы бири кини тиңне анан адды итим жиханы хөтүү тебит он тутуу булла кыл таван алла кына итилүү тебит туга бурага эне гана булланы ул аридан бурда карыш курдуунан үйханан уромну үтэн кайыш бетебит аа тонже Оны куаттары, оны окнаттан чакыхын қарын түхен барар иннер. Оны уяаттан білі екелін көрдәні оланы ханнар аллара ол оны қатып бұру көсті көрдіп олар әбет. Ол бұру көсті өте болар, кені тұт қайығынан де ол оны стандана тиер. Кені тиер жері өрі күгіла барбы болан қалар әбет. Онтан же оны бәтін қастаданы тұрту ғыджан баран бір шеге көрбіті ұлғауын бай бұдды қария бағар боланы чубуку баға ұяны тұрыр. Оны улланы кини хатта ки чубуку баган сенинден баран хинне уянка бевите уллаген толку дуребит. Такалин араската ханнары кини сидде бухан баран специально били били туахтам оны чубуку баган катаддан баран масару югар катаддан кеби херебиттен сабалыр. Онтан же ол курдук хастадан керте көрөн баран сеппек. Онтан бидде туаха кире буманы хочо дейін атылы намтар халке. Яңа кирен улунна атыгыттан ике банка пора калбытагы. Уну кетте унача ас таңа сыйын ылан баран төттөрү каракты таккар. Ул таккан баран же эми туунан султан эми бу көрө барар да хайырды. Ул барбы камер буланатын тетек калбыта болла билет уактары банкалары хуок болан хабыттар. Поракта банкалары. Уну эккертен көрөн даны ул төһө бела Әккәтән әккәрдән һәйтә шәһәрен әкки оннан җәй оннык халар аяк туры мәү дур полла булу кур пурагаен оны ул тәһәрдән калин киһәтә билләк булган халар онтан җә хасеми булар
бидде дан солунин ийин көрбөт ханна да бар бита билбет. Онтан да аската бу кылмы хугур бу пагалатем болар. Вот оттан барын олунна банканы туура асполу ден барак бута. Он туур дел битеген араската онун эмсегаленин өлбүк болун септен сабагылыр. Его кентенде араската туухпут хух болла ден болар. Чучунаут, тыбыт кийте, хайбыт чите. Улан баран де ул туун кергенин жонуур тиен кергенин агалар. Сау эмне сайнын катан көрүлөт даны онтолу билдибетэхү ул чучунаалары. Кеке култу кир номох. Аллах кен катты хырагымынты. Аллах кен тухкырлы сунушны кылды 2-3 километр бу элди кенттен. Тото приблизительно эмне отчукур болары болду. Эми туунан точно буден этер кырым ху. Тухтен тылый Аллах ке. Ото хорохтор растан дилетантская выхари бар. Аллах үнген. Ат үнін курдук этен тахарылы был. Байки хулы бутыхи. Он ол аттаев тахи. Он үнна ав тахи. Бисамы хөбілюр үнне. Ол үнін ылан. Ту кататтаны ата Аллахым сен жүрдік. Барар үйден болар. Ота кесу туынан болар мебен кілі. Бәлінім ту. Бұланна выхари лақтыр. Ол тун ден тултан тахаралар оллун ген танду балык тахтен үрәктен тахаралар отон диңнен булла келинге буһарынан буллана туны бастыга ата дүйне ген аны улахан өрүштен яны яны деп курду тоңстуттан отон тукалин буллана ул Аллаһ пагар булыр табат тахаллары гар улахан көне харьялары туттаннар быһаннар сулларыннар алын урулары бит. Ол оңур бутарлары гар охоскаттан албыт, табанам тен албыт, талардарын онны тенлер бу алтан төрдүйтлы келеллер. Онны хагы коракка жери илде бараллар байтарын долларын. Эннекенен балай кетил колпахын бала Аллах кем бит хакалыта. Отан үн ген мен дүйне ген болар. Өрүштен султалах. Икки ат султана эттик аттанын турар. Хүддәр дикте Әлбәх топонимнах улусти. Ага, тон. Кантатаха Әлбәх. Һәм бер тохара инне барбы тохара үһян кепсән. Ота бу ус майя ден ота майя үрдер турар дендә. Ута дөр бу усте нуча усте ден муталы булы майя майя ден. Тон. Үш майда та дөр турар. Хәлене ген болар баллары. Сыпанда ген мантан бұд дальше барда халады? Ол тұхырағы? Ол болланы сыпанда айын тұнда шоғылы. Күшті тақы, 5-3 күйін болары болы де? Километр тақы. Құтым санам, құруқ ақтар, алдан үріс күтілларын, үлібірі қамсы көрсір, үнкі дүгі қатыңларын. Элер сүрех ламанна, эмэхэя долгуян, дэнгэ көстер кэрэ көстү, абылаңар ылларан. Алданын дылахын тухары, хоптолор көтелдер даяла, кене Дере-дере-дере, он не он балыхтар.
Жири-жири-жири